Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Bharatiya Janata Party Asong Socheng Dhenta Constituency Board Rally Amei Kedopon lapen longle patta ratafan keronpon. Niphai Kresir Kep Arni Socheng Dhenta Constituency Board Rally Amei Rongagora along rat Amei lapen longle patta keronpon ajaimek dengpon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Kachirong pipi Chetong Dunpen Mai Chengchia Prang Rongagora along dolonga kimi ingpupon lapen aphi rat Amei sitame ingnipon. Bangso Amei Kangni pon along si akimi long lepatta sitame EM Kachirong pipi arideng pensi ronpon lo. Lapen rat Amei pi along kaprek political asong pen BJP along chepa ogdun. Hun phangcho jongjong pen dolamara dosora arat atumaphan towar kaselampi. Hun phangcho alangli ningke meyajok kedam dangapor dolamara dadhora arataphan lamcha kachichak pona tengpen amithang jongjong akhi chepadam penajok dadhora polling station awai kang rongpli aratatuma towar kaselampi pon. Labang suatowar laki rongpli aratatum arniwang hithi kulat chojor cholang lapen kesokiun eahut arniwang kachehelat atowar lo. Alangli ningke mesen penajok alangli sen gravel arlong thokpon lapen hudak arong aratatumta chito dunsi bangso towar kaselam patang ponlo. Lapen hun phangcho towar kaselam pipon thegapot haladak kedo aratatumpen ningkang samakiro pajirpon. Bangso towar ke ceklem bom no bonta nitum ke ceklem chot ke la pima na songhan masitak podak si ci olpo barikhalu pote la songhan saida. Akanitum kedam kiju usumalu kecari pendang nok kado kawi hiti borwa kedam lapen akon nitum kisu kun nitum kecelang kai kesita melang bungnang pres nitum damlo kedam nang lo. Aposinon piniar ni porque nitum masar hun pak cholang li labang so tua abang nak ot pi podalang panakiru party lo pima la pusona ka kachini akan hontek kachin so te ka tele tum diplua arada bang ke kedam tang por anta ditu makar iya kenang sot ke la towar han lo ditu mak alok kenang sot akar i so towar na salam alang li hun thang chu ahin ben mane amit na puket akhi pen la so towar na salam apon ni tum churu pik lo pitamia prang politik ka tum daga bang bom lo chu apran ta towar na salam pu motor cycle nang jeng rom nang lang elo sitamila tum ta napa pleng ke de lo lang li Samelang so taun along Congress atum Jono Jagaron awareness Amei Kedopon. Phaikoni ni phai Kresir Kep Arni Korkanthi constituency ke parlo Samelang so taun along Mai Padopon. Lason si potmorong hang ahin pensi aluhi pachini pon labang so along aluhi aman pen kache tongdun General Secretary Congress Sonjip Teron ex-chairman Vidya Singh Togbi ex-VDC Binondo Rongphar KMCC Komar Signar lapen labang so amai along BJP penchepa ogdun doloi kiling. Labang so aphi Sonjip Teron pen kaning je ponke non ke doboma sarkar BJP atum hormu hortar ador ke paswa jok kachongdat det atum ke siksak pikan lu lasia prang Congress a sarkar ahut ason hormu hortar ador pa jumnang polapen pajom theglote nitum Congress atum ahin penta kachoro padoji puta ningje pon. Lapen BJP a sarkar atum ke sakuri sita ake joy pipe lapen kiduk atum aphan ke pipe kalite isia sakuri aphan lak kep pinangji pulote kiduk det arat atum konat pensi kipi un poputa rat atum aphan phan pon. Samelang sopen longbamon ingti Karbi Anglong News. Duarbagori MAC constituency angkangpi kohora raidang ingti Memorial Model Village along All Party Hills Leaders Conference Duarbagori Asongkangdang Kangdang Amei Kangni pon. Phaikoni ni phai Kresir Kep Arni kohora raidang ingti Memorial Model Village along APHLC Asongkangdang Kangdang Amei Kangni pon bangso amai along Model Sing ingti Duarbagori APHLC President Bensi bangso amai chepahem phupon. Duarbagori APHLC spokesperson Briston Terang, Duarbagori APHLC advice Wesley Langne, Duarbagori APHLC vice president Livy Hanse, Duarbagori APHLC office secretary Jonaram Terang, lapen non-head jong APHLC along chepa ogdun Robert Krota chetongdun lapen ke hadak arong arat atum sitame penangan chetongdun.
labang so along bang plikep so se armu APHLC along chepa okdon puta ningje pon laben ke non ke wang jilang sitami do olang puta pherang ke thengno than pon lapen ke alang li tuma bang ke APHLC committee sengpon un eder lo sitami prabjin pen sengpon puputa than pon labang so maya long APHLC songja tumpen penang an 6 schedule alam che than chimun pon la sino lo itu bakar bike cima than no ini tu bakhe wirang rang lo kibir popusi non ke komada khaisi komada party si itu kalbia khai jong nangi kalbia khere nangi elong le phela kirai kom nangi puna than ke APHLC